Hello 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 semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Nama berita kita wai? Bisi gerai, bisi nyamai, bisi lantang, bisi senang kita wai aku besampi kita enteri senang lantang magang-magang awak ke nyamai ngereja pengawa besari-sari kelebih-lebih agi awak ke enda dirampit enda kena penyakit ke benung balat amat ngerekai ba menua kita Sarawak ditu iya nya Covid 19. Kubit ku sida ketuai nyi ukai sebaka nyebut nya deh. Nyadi sehari tu aku deka nusi kitai siti cherita hantu au diberi kaban aku ari Kapit ka ari Sibu ka eh enda ingat aku nama kaban ku nya. Jerita tu iya nya jerita hantu gerasi ke benama Jampi. Nya enti kita ke bisi nama Jampi menyadi lelaki anang ga kita ngambi ati ke jerita tu au ukai sida iya ku aku tu. Cherita tu ke udah bepuluh-puluh taun tu udah lalu tu au nyi kasih tu udah menyadi kitai ke benama Jampi nya. Legi ku meh seria nyadi hantu gerasi legi rit parai meti kayau. Anang anu kita wai ke nama Jampi nya au. Bah aku nusi kitai cherita ni ngarap kita. Dulu menya laban ke ba menua kitai deh sigi agi pabu antu, pabu jelu sema ku jaku. Penyemak antu enggau kitai semina ngenipis kulit terung aja. Nya, nya meh orang empuh besema ka antu baruh dagu. Nya ke tadi. Nyadi bisi dulu kelia kitai Iban enda ngira nya indu tauka lelaki sigi bisi memagang ngembuan penemu enda ngira nya penemu ke manah tauka penemu ke bejai sigi bisi. Pechaya tauka enda, kita mesti arapka jaku aku tu. Nya. Nyadi, bisi ba pelilih menua siti, aku enggai nyebut nama nya ba ditu laban nyaga nama menua siti-siti deh. Tambah mega kaban ke nusika aku jerita tu pan enggai ditemu nama, enggai mega ditemu dini endur alai. Ba menua nya bisi siku lelaki dulu kelia ke udah bisi bilik kediri empu, udah bebini sereta bisi mega anak. Nyadi jampi tu tadi semina diberi nama kangau aja nama digaga aja au ngan nyadi ga kami duai ku rempu cerita tu nyebut nama amai iya lagi nemu kita lagi moh tusut tusut lagi nya ngan nyadi nyadi dikelaung kami duai dikelaung ke madik ku nya tadi diberi nama jampi nya nya ku aku tadi minta ampun ngagai kita ke benama jampi. Nya milih nama kita ke nyadi masuk cherita tu. Pama meh wai masuk cherita ba Panggau Libau nya. Nyadi bini iya tadi benama Gumas seduai udah bisi dua iku anak lelaki ke benung endar berangkat bujang. Nyadi anak seduai nya tadi ke benama Atan enggau Chudi sida iya sebilik chukup merinsa-rinsa ari sida ke bukai diau di menua nya dia. Laban pemai tulang apai indai chudi seduai atan ke chukup iya muruk-muruk deh. Nyadi bisi sekali sida jampi sebilik benung bemalam belangkau umai laban kemaya nya sigi benung iya orang bumai memagang deh. Tang meh sida jampi tu enda enggau orang bumai baka orang bukai dia meh sida sebilik diau langkau umai nya dia laban ke deka ngiga jelu babas ambi ke bisi pemakai sida besehari-sehari. Aa udah tembu maya makai malam dia deh jampi malam nya tak tumu bendar berasai ngantuk wai. Tang baru ngali kediri ke tudah tuai nya tadi peda enda berasai iya pen lalu tetinduk. Enda lama udah nya iya pen lalu bisi kenyap mimpi. Ba kenyap iya nya Jambi baka ke bisi ninga munyi orang ngangau ke iya tunga mua tanju sida din. Munyi kangau nya tak ngangau ke nama iya. Nyadi baka tu ke munyi kangau nya dinga iya deh. Jampi! Oh Jampi! Aku tu aki nuan. Aku tu aki nuan Jampi. Ni nuan? Bisi dilangkau dia nuan igat? Pia ku munyi kangau nya wai dalam mimpi Jampi nya deh. Jampi ran ati ninga orang tak madah kediri empu aki iya laban aki iya lama udah nadai, lama udah mati deh. Hah nesindai sida sepiak nya ka ku ngeraga-raga nya ka ku udah pukul berapa diatu agi meh karaoke ngirup sepiak nya rerauh ba kaki lima ni desindai meh sebaka enggau orang. Aa dini kitai tadi aa nya iya. Aa peda enda lama udah nya munyi nyawa tadi pan lalu bejaku baru. Pansut nuan jampi aku tu semengat aki di layang deka meri di ubat ngasuh kita kenyang. Pia ke munyi kangau nya ngaki Jampi ke benama Layang nya tadi deh. Aa ninga nyeka meri pengaruh dia Jampi lalu enda bebah berumban pansut lebuh ke ninga aki deka meri pengaruh ngasuh kenyang. Umba ke sigi tang ngelusu gawa ke tudah tuai nya tadi. Datai ba tanju lalu nurun ke tanah ke iya dia iya meda amat niang aki iya ke ngangau ke nya tadi. Lalu suwa ke niang aki iya buah kampung tauka kumbai orang buah ke netau dempa di kampung. Tu Igat, telan nuan buah tu ambi ke nuan badu lapar agi udah tu ila. Pia ko aki tadi sambil nyurung ke buah nya ngagai Jampi, oh Jampi palu enda chechamang ambi lalu telan buah nya tadi sereta iya udah ambis nelan buah ke diberi aki tadi. Dia deh Jampi ngasai ke jari enggau kaki iya wai nyau bebulu. Aa peda enda lama udah nya Jampi lalu ketawa engkakah ketawa iya pan lalu bebali besai. Seduai aki iya nya tadi nyau sama bela bebali besai sereta tinggi mata melut dilah nyelar pansut taring besai kukut besai panjai nya tadi. Nyau ninggi puchut tapang sema ku jaku pala Jampi nyu lunchung dasai ke iya deh. Dia Jampi lalu bejaku. Neh aki, nama aku tu nyau bebali nyadi antu gerasi pengudah makai buah ke diberi nuan tadi dah aki. Betul kini ti diberi nuan tu? Pia ku Jampi wai. Ninga pia aki ke benama Layang tadi pan lalu nyaut iya. Nyadi Jampi, nuan meh peturun aku nyadi antu gerasi. Udah tu ila, peneka nuan makai mensia ambi ke nuan kenyang bedu lapar agi. Tang taja pia, nuan mesti ingat jampi. Anang sekali-kali maya nuan mali diri nyadi gerasi, tekena tauka tepegai tauka tindik ke papung rutan sekali tauka nya arang kayu ke udah padam. Laban, nuan deka bebali nyadi mensia baru lebuh maya nuan nyadi gerasi maya benung ujan nyala. Nuan lalu nadai daya agi enggai ke nuan kena ulih bala entu gerasi bukai ila. Tauka, nuan ulih mensia bukai enggai ke nuan ditemu orang nyadi gerasi laban bau nuan tampak amai. Kedua, anang sekali-kali nuan sium selukai anang ngasuh kita sebilik betunu selukai enti maya hari ujan nyala laban nuan deka lemi tulang enda ulih bejalai. Pia ku pesan aki ke Jampi tadi madah ngagai Jampi deh. Aa dipandakka kitai jerita hari beganti hari. Bulan beganti bulan. Ninting kali ujan nyala sigi bisi aja sida serumah enggau sida ke bemenua semak-semak dia sigi bebadi. Kelebih-lebih agi sida ke bisi mindah betanah deh. Haa sema ku jaku biar siku ari sida serumah sigi nyadi niang dikereja ke jampi. Kekadang nya tadi wai nyau betampung ulit sida serumah dalam sebulan nya sampai ngedua ndegi ku parai. Sida semua. Enggau menua bukai pan nyau bela takut memagang ti lebuh maya hari ujan nyala. Nyau nadai berani sida deka mindah ke tanah laban penanggul menua sida nya balat amai deregau antu. Nyau ke pemuas ke baka nya enda tan deh ati sida dia deh udah mih chara kena nyaga diri empu lebuh maya ujan nyala tunu ku selukai, tunu kulit bawang ni ke kena engkerabun tang tetap bisi ga enda bepenti ke pantang nya kena pemati ke nyelai iya nya nama dempa jampi. Semina siti aja utai kena temu sida serumah nyadi nya penti iya nya ngena kayu arang tauka papur rutan ko orang kena ngelemi gerasi bebali nyadi mensia nya tadi parai mati kayau jampi nya deh. Nyadi maya nya kelia bisi siku nembiak ke chukup pemerani iya tu benama Kasang. Nyadi malam nya wai Kasang tu bisi mimpi betemu enggau siku manang ke udah mati alah ngelaban gerasi kelia iya nya aki niang jampi nyampu ke benama Layang nya tadi ke ngangkatka jampi nyadi gerasi. Ba dalam mimpi nya, manang nya lalu bejaku enggau Kasang. Ba ketu ku nya jaku iya wai bala peninga semua. Nya ni kita wai agi ninga kita cherita ku tu wai. Anang guai betengah tinggal nya legi. Lalu bedau abis cherita kitai mali ga mekang-mekang. Ui ku nyamai-nyamai te mekang-mekang. Uit. Nyi mekang-mekang ku aku tu ninga ensera kita nya tak lalu ke bukai pikir kita. Jampi ngai ngelam kening dinya nyi lepa deh. Aku, Igat Kasang, nemu kita merinsa sepengudah mati aku laban nadai manang bukai agi ba pelilih menua tu ti ulih nulung kita. Nuan meh deka nyadi manang ti dangkatka aku, Igat, enti nuan talahka gerasi nya ila. Tu janji aku enggau nuan. Pia ku manang nya wai, madah ka ngangkatka Kasang nyadi manang enti ulih ngalah gerasi nya. Ko manang nya madah ngagai Kasang dalam mimpi iya ke tinduk tadi dia manang lalu nyambung jaku iya baru. Enti nuan ka nemu Igat Kasang, orang ke nyadi gerasi ngelama tu ke ngerau menua kita iya nya orang ke benama Jampi kita serumah empu. Nya meh pengidup sida iya sebilik senang aja taja penda bumai betanam baka kita ke bukai sida chukup pemakai. Nyadi, mata bini enggau anak iya udah dikalihka iya. Nya meh tiap kali iya pulai ari tanah lebuh maya ujan nyala udah ngetu, Jampi sigi bisi aja mai dua tiga iku tubuh mensia ke udah mati dibunuh iya bai pulai ke langkau ke iya. Mensia ke ulih iya nya lebuh maya ujan nyala nya peda bini anak iya tadi nyau bebali nyadi babi, nyadi rusa. Nyadi kijang pelanduk munsang landak nya tadi. Tang ke bendar iya mensia ke rana rana nya tadi ke dibai Jampi nya tadi. Nyadi Igat aku milih nuan Igat Kasang ngelaban Jampi nya ngena papung rutan tauka arang kayu. Nuan mai bala bukai ke berumah panjai dua agi iku ngulu ke nuan. Ami ke bisi enggau nanchang Jampi manjuk iya mai iya bejalai maya hari ujan. Nama nuan ninga iya nekus munyi nya nanda ke iya ka malik diri nyadi antu gerasi nya. Sebedau iya malik diri nyadi antu gerasi, alu palu nuan kaki enggau jari iya ngena papur rutan nya. Iya deka lemi sereta enda nyadi bebali laban nya aja ulih ngelemi ke penti kena temu kita ngelama tu. Udah nya tadi tanchang nuan bai kita pulai ke rumah. Bini enggau anak iya pan tangkap lalu tanchang bai mega ambi ke semua orang meda utai ti nyadi. Dani nuan Igat Kasang, mimpi nuan tu. Tu nya. Aku nyua ke nuan batu tu kena nuan nyaga diri ambi jampi enda nemu kuing ati nuan ke nangkap iya. Laban iya ke berantu deh. Unsut batu tu ba tubuh nuan udah nuan dani legi. Pia ku manang nya wai, nyau seredah ka ku tu wai bala peninga semua agi bisi manang ba menua kita wai. Engkami ketemu aku suba ba menua Tinjar ulu din. Mina ampit meda manang menawas nya. Pengudah manang menawas nadai agi aku meda manang tunga kami kin. Engka bisi kini tang enda nemu meh laban ke nyu jarang meda pengawa belian deh. Aa lebuh maya kasang ke Danin tadi dia iya nyau bisi ngasai ke jari iya mok ari sepiak kanan tak bisi asai ke ngengam utai. Dia lalu ngerembai ke jari iya dipeda iya batu ke diberi manang dalam mimpi tadi pan amai amai bisi dibai iya Dani rembus ke dunya nyata ke iya. Ingat ke pesan aki manang tadi dia jampi lalu ngirah batu nya ngena ai lalu berunsut ambis ari kaki nyentuk ke pala iya. Nya peda enda lama udah nya ari penyut tawas pagi nya kasang lalu ngagai bilik tuai rumah ngasuh betesau ngangau ke semua sida serumah lalu beserumpu lalu baum besai ba ruai tuai rumah pagi nya. Enggai ku orang nya abih mindah ke tanah ne. Pengudah sida serumah ninga kasang nusi ke mimpi iya dia sida serumah ada enda tekenyit memagang laban ninga utai ti tusi kasang nya. Dia tuai rumah lalu milih tegi iku sigi iya pungka Raja Berani, Bujang Berani enggau Kasang nuju ngagai langkau umai sida jampi kin. Sida empat entadi lalu enda betangguh-tangguh laban nangi ke hari ujan nyala lagi deh. Datai besemak langkau jampi dia, dia sida empat pan lalu belalai ba sebelah pun kayu kena jauh ari langkau sida jampi nya. Nyadi pending sida iya empat endang sigi udah selit sida enggau daun rumput lalu ti udah bekena megang kerabun tegi iku entadi. Nyadi Kasang enda ngenang kerabun laban ke udah berunsut enggau batu ke beri manang nya dalam mimpi iya deh. Aa datai Kasang di tengah laman langkau iya lalu ngangau ke Jampi. Oh aya Jampi, bisi di rumah kita? Nyadi rumah kita tu aya Jampi. Pia ku Kasang. Ninga te bisi orang ngangau dia Jampi lalu nyaut. Oi nyadi nyadi lalu meh nya sida indai igat nya agi tinduk dia niki niki pia ku Jampi nyaut. Nyadi Jampi nya tadi tu wai ke nyaut kasang ke benung ba baruh langkau benung kiruh ngansah sangku. Udah ba baruh langkau dia ga mati kayau Jampi nya tadi deh tang meh enda meda laban ke nuju ke langkau kin ke kasang tadi nadai berati ke orang baruh rumah nya. Meda pia Kasang lalu ngelawa Jampi ke benung duduk ba baruh langkau dia. Iya lalu duduk ngerimai Jampi lalu berandau ke macham utai meh seduai enti tadi laban ke lama enda bepeda. Laban sida Jampi sebilik nyau ka meniga bulan nadai pulai ke rumah. Dia Kasang lalu madah ke diri deka mai Jampi ngetan panjuk. Ninga pia ka meh tudah Jampi tu tadi wai. Ngam bendar nya Igat. Kala sangkuh aku tudah dansa bisi nung uji ke legi. Pia ku Jampi madah ngagi nyaut Kasang tadi. Wala enda panjai tuchum Jampi ninga Kasang mai iya ngetan panjuk laban bisi ke lauk sida semenyanak sehari tu legi enti hari ujan nyala deh pia ku runding Jampi tadi. Dia Jampi madah kediri deka ngambi raga ke atas dulu lalu ngasuh Kasang nganti ba tengah laman dia. Nah lebuh maya Jampi kelimpang ngambi raga ke atas kin duai, dia Kasang limpang belawa enda lama ngagai kayu kalai sida tiga belalai enti tadi. Iya perlu bejaku datai dia. Legi aku mai Kasang bejalai dulu. Kita tiga lagi niki ke langkau kia lalu nangkap sida bini enggau anak tanchang jari kaki lalu bai pulai ke rumah nibuh nganti aku. Legi aku ngereja ke jampi mai pulai ke rumah kin. Pia ko Kasang wai betelai tadi ngai ke dinga Jambi deh. Sida tiga nyaut au magang. Udah nya Kasang perlu belanda baru ka ngagai tengah laman langkau kia. Peda enda lama udah nya Jambi perlu nurun ari langkau dia seduai lalu bebai sama nurun manjuk kulu kin. Jambi dulu ke seduai lalu Kasang ngentudi ke seduai. Kira ke bisi sebatang nginsap rukuk ke nya meh udah bejalai tadi peda enda lama udah nya wai alu ujan nyala ari ba dalam kampung puang din. Nyepi bisi ujan nyala dia Jambi pan lalu tuchum dia Kasang madah kediri ka kemi enda lama ko iya madah agi Jambi tadi Jambi ngauk ke aja. Dia Kasang lalu ngambi papung arang rutan nya tadi ari raga iya peda enda lama udah nya dinga Kasang utai nyu nekus. Munyi jampi ka bebali nyadi antu gerasi. Ujan nyala wai lalu balat sebalat balat sebalat ga dalam kampung puang nya. Kasang ke belalai ari dia kasang lalu pansut ari kayu ke endur iya belalai ne tadi. Dia iya meda wai pala jampi nyau sigi udah lunchung lalu mulut iya nyau udah pansut taring panjai. Tang bedau nyadi abis baru deka nyadi antu gerasi ga jampi ne tadi deh. Dia kasang laban sigi ke berani deh. Tak lalu belawa nerekam jampi nyari belakang. Aa tudah jampi laban kena ngadang diri diperekuh kasang ari belakang tadi. Pan nyau lalu tungkam labuh ke tanah kin. Nama agi deh seduai nyau bela ngering diri empu nyau malai alai nya dia endur seduai bibat. Rekung jampi sigi lama udah kanchin kasang ari belakang lalu enda ulih tebuka ke jampi. Nya meh jampi pedis amai deka enseput nyau mua mua sudai ke perekuh enggau pangan diri entadi deh dia kasah ngasai ke tubuh jampi deka bebali nyadi besai. Tang bedau sempat ke tudah jampi mali diri nyadi antu gerasi dia kaki enggau jari jampi lalu dipalu kasang ngena papung arang rutan nya tadi dia jampi nyau lemi tulang nye lalu ngasai ke diri empu pedis lalu enda ngelaban kasang agi laban iya ke dipalu ngena penti ti kena tau palu entadi deh. Lebuh maya jampi lemi tulang dia lalu bebali nyadi mensia baru laban penti pemali udah ditemu kasang. Tang mata, mulut enggau taring enggau pala tadi agi meruan nya tadi mina iya ke nyunak bebulu agi tu. Dia kasang pan lalu mukut idung jampi sekali nyi peda tudah jampi lalu enda nemu utai agi laban udah diberi kasang ba idung tadi. Sekali mata jampi enchelak laban ke tedani ninga munyi nyawa orang mayuh dia iya meda diri empu. Udah digali ke kasang ba tengah ruai tuai rumah sida iya empu dia. Jampi ngasai kaki enggau jari iya wai enda ulih engkebut agi laban ke udah derat amai tanchang kasang ngena randau enggau rutan ba dalam babas ne tadi deh. Dia Jampi meda bini enggau anak iya pan udah mega ditanchang orang lalu duduk sida iya serumah ba ruai tuai rumah dia mega. Bini Jampi Nyau enggau sabak-sabak laban kena nemu nama utai ti nyadi, nama kebuah sida nya tanchang orang. Amm tuai rumah lalu bejaku, iya perlu bediri ba ba mua bala mayuh dia. Nyadi baka ni ke runding kitai enggau sida tu sebilik? Aku bedau ka ngaga pemutus. Ka ninga penemu kita dulu aku tu. Enggai ke ngaga pemutus kediri empu dulu nyamai ninga penemu bala mayuh. Enti enggau kita nyulih guna, kita nya meh guna kitai legi. Enti penemu kita nya bisi salah legi aku uhh ngemetul ke iya. Pia ku tuai rumah nyo bisi bebaka bunyi tuai rumah dinga kita wai uhh ngakun udu utai ku nyadi tuai rumah anang memacam kita. Iya ga landik enda bejaku uhh iya ga sigat uhh. Nya kena tu tinggal sigat nya. Dia sida serumah nadai jaku bukai. Sida serumah sama siti jaku magang laban udah kelalu pedih ati deh. Deka nunu sida jampi sebilik laban ke pedis ati ngulih jampi ngelama tu. Ngeregau ngerau menua sida iya munuh bala kaban belayan anak uchu ichit sida iya ke ba tanah lebuh maya ujan nyala. Bisi sekeda enteri wai ke ba belah ruai kena nakal ati netang meda ati meda jampi ke garing tengah ruai enteri deh. Tak lalu angkat, enda bebah lalu ngendit perut jampi nya. Bisi ngeludah jampi, bisi menyumpah jampi meh tadi meh tang ulih dilara bala sida kasang ke bujang-bujang tadi enggai ke jampi nyu mati ke ja sida iya lagi deh. Emm pemuas sida ke berunding nya tadi jampi sigi deka ditunu sida iya idup-idup baka nya. Tang meh bini enggau anak Jampi enda salah laban enda nemu nama utai ke nyadi ba Jampi. Sida bini enggau anak iya empu tekenyit meda Jampi nyu panjai dilah, mata nyu mirah, pala nyu lunchung, iya ga benung garing-garing ba ruai dia. Dia bini Jampi lalu bejaku nusi penyelai laki iya sekumbang beberapa taun tu ke udah. Lalu laki iya wai pengudah ke bebali nyentuk gerasi nyau nyadi mangah datai di rumah suah amai nyamah bini iya lebuh pulai bejalai nadai bulih jelu ku bini iya. Maya ujan nyala iya enda ngasuh betunung selukai ku bini iya bejaku nerangka nama utai ke uhh nyadi ngelama tu deh. Sida ke dia ninga, sida ke beruai dia bela ninga magang sereta pechaya arap ke jaku bini Jampi nya laban sida nemu bini Jampi tu sigi manah agi ari Jampi deh. Bini enggau anak Jampi dilepas ke sida iya ba menua nya kelia, Jampi lalu madah ke diri minta ampun tang penyalah iya enda ulih diampun ke agi. Dia Jampi lalu tunu sida iya idup-idup ba. Dia Jampi lalu tunu sida idup-idup ba tengah laman dia. Bini enggau anak Jampi wai nyu enggau sabak-sabak meh meda tudah Jampi nyu rerauh tunu sida idup-idup baka nya. Tang sida enda bedendam laban sekumbang Jampi ke nyelai udah Jampi jarang diau ba langkau umai selalu nyamah bini enggau anak iya empu nya ke ngasuh sida tadi asai ke nadai pengasih ke Jampi. Mati meh tudah mati kayau jampi emperu buntas jampi entadi nyadi abus, abus iya dibuai sida ke sungai lalu diadu ke orang menua nya enggau piring. Nyadi semengat aki manang ke madah ke bekeni chara munuh jampi ba dalam mimpi kasang nya pan bisi datai nyengenda peda bala mayuh dia bejalai nuju kasang. Kasang lalu diangkat ke dibangun ke iya nyadi manang bisi gawai dipenyadi ke sida iya maya nya udah ke muai abus jampi nya. Tang orang ke nusi ke madik ke nusi kitai jerita tu nyau enda ingat nama gawai ke dirindu sida iya maya nya laban dah kelalu lama jerita tu deh. Bini jampi. Jadi enggau kasang, taja kasang biak ari iya laban nya meh ke udah diasuh aki manang tadi deh. Nyadi bini Jampi ke udah tuai gari kasang tadi lalu bebali biak baru serebak ngumur kasang diadu ke manang tadi. Nyi lalu nyadi bini kasang nya tadi kasih ke tuai sapa ke nepi anak ke nya ke nya tadi au. Nyadi bala peninga semua wai din wai ditu wai seberai nya naka nya cerita kitai. Panjai cerita kitai sekali tu nyo lebih 20 minit asai ka aku. Nyadi bisi cerita kita wai enti kita bisi cerita baka enggau madik kitai tu tau kita meri aku aku ngemansut ke ba channel tu lalu nusi ke kitai enti kita enda nemu dini endur ngemansut ke endur ke manah tu meh endur ti ke manah. Nyadi cerita jampi tu leka aku naka tu ditu nya baka nya cerita suba nya maya menua kitai ke agi begulai enggau antu jelu suba. Au. Kena ke neka nya aja kenang kitai sekali tu au ila kitai betemu baru anang irau kita agi mayuh jerita ku dia peda dadu dadu ku eii jerita ba lupong ku dia aja iya ba lupong ku dia ni irau ila ku ngebak ke iya ila ku ngambi siti siti jerita tusi kitai au asal meh kita enti enda leju ninga ku bejaku enda leju ngundang keruai ku kitu nya baka nya ke iya. Nyadi kira ke neka nya aja kenang kitai ke sekali tu nya aja ari aku Bujang ari Pengul Libau kumbai orang Bujang Pagari tauka Tun Raja anang ninga semua. Sigat. Semat selalu baka aku. Nyi.